Gabe. Aha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله، إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وعلى آله وصحبه أجمعين، وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Alla tigana do fare maxa sallen palle, lenki tenenge, a ga gemme sunxaso a 14. Hijiriya 1440 be sino 2. Tibabun xaso a 26, 2021, mois d'avril. O da xana ɲille katime kata Alla kitabe senne ke, Alla kitabe barkinte ke, o ga mulla o na a yillandi kata soninkan xanne. Walla ɲagana subhanahu wa ta'ala a ga na a yillandi moxo siren noxondi. Xo moxo be Alla yime ga mulla. Allahumma amin. Sunxaso ke Alla ga na timan moxo siren ɲa. Amin, amin. Alla ga nta sunxaso lagare. Amin. Gollu suru be o gi deberna no, Alla ga na o da xasu sorogo a kamma, gollu ku kamma, o diga bakka sunxaso jalla no mani kamma. Ke ga na dangi suratu Hud, aya 24ndi. Katta ga rono tirindindu. Sikki xa fillo kuku noxo bane ata. Sikko tirindinde fana, a gana ko kettu filli, ken tirindinde, koy danginde ke o di jaabi xa a girti sertana. A girti sertana, a yani, xey maxantan na bure ntaxan jakka. Wala koy danginde ko sata kamma, yo ke girti sertana, yaxarintana, yo ke ma ɲagada mugu. Nanti faba fati. Alla ga na i na do siya. A sinani saba legere danginde ke. O giri xaso kebe. Donc, a fati yoru saba legere. Yo, a xa tirinde ke, yala jakka, in xawona na burku jakka ba. Ketti fillandin ke na da ka taga, a da ka tagande njoba xa ma timmandi, in xawona ka ke ɲa kammo. Wala tirindin fillandi, ken ken ni nanti yala mazi. Sunxason ke a xawo sumen bonondini. Mazi kebe. Yo, mazi. So, ngon katin mazi. Simme jiɲe. Yala xa wo simme mbono ni do. Yo, yo. Tirindi fana ke, ken jaabi, bon, na dofonta, wol ken jaabi koy danginte ke. Sere ke be ga bono, gella gana jakka tambu gante. Na bure ke be ga toxo, xe maxanta lomo ɲa, xona fo a xunda ga bakke. Bon, gella gana jakka tambu ga, katta ga fatini, an xawona jakka bagana, na a sinen timme. An xawona bagandi, a maxa bagana ma fate ngarne, yo, kembere katta xe nga taxani fo kuna. Jakka ke a bagana, bawana ke fini gelli, tambo ni be, tambo, na bure lanta taxandini, tambo ɲaga mbogu fina. Kenne ke, a gana tambo kante kuma, na bure ke ya fo na xe maxanta lomo. Yo, i xa, i gana xe ke taxandi ma biyani, fa e sersu, an xala taxe ngere jakka baga. An na na burun jakka. Walla xa an taxe, an xala taxe ma ba xa da fo ɲan kite ni kafu ɲa ga jakka baga, an na jakka baga. A sinen tele wuti minna, diga on po sahante, wori kara bi jitande ken a sinen wutini kar datti ke, anta wutini xeyen taxande kota. A ra gana yogoni gere ken. A sinen wutini kar datti ke. Naam. Alla xaso, ko soninko ngatin soninkan xaso. Tiwawun xaso. Yo, ka ke xa be, ke lo moɲa. Parce que i ya fo. Ken ni ya faga gemme gan xawna ya moxo me. Moxo tan sunte. I ga ka ke kiɲandina, ti mena wuri ga kiɲandina, gelli ga ron luwaɲa, walla xa i ga gagana, walla xas i ga sira ga ana buren cabe, i me duru kuna xa. Na xalisin kina na ɲaŋa ken xalle, ken ken di mana ngemma kamma moxo be ga batanto. O na kore xadi, nanti soninkara hakkati ni wolele na xeyi ku taxanden. Ken xarinti fitana. Bawno kallu muɲana no ko, bo, a ga ma mulon mi hakku ɲigana. Xeyi maxantalle ma wo xana ga fati, i kamana na ko ɲiga. Bawna xanda fati fo a xa xeyi maxantalle mu. Voilà, donc, a siren ke xande ma xawna lele bo. Tirindi filandi. Ken ni be gana toxo. Te ken ni be gana toxo. Yo, i be gana yangara foto. Ya nga mo foto, anga te i ga te xe taxanden de fo. Fo gandu no ke taxanden de. Dati. Yo. Xo nanti fo. Nanti xo dati ɲana. Non, non, droit dati ken da fo sere, a fo sere ken ya rungana bo. Ana taxan. I gana bo furu, xana taxan. Xa sino man me na burenga saxande taxane yogoni yigena no ko. Parce que ganga ba fo xoron ku nge gana fo tugu nungunta. Surtout a gana ni gidu xoro. Gide be gana ni sere tolongon daga fe. A faga kamma gana burenga walla fa bu tugu nu imme. Bon, yo. Ayi, kan sere, an ga da naburen toxo, golle ɲan kiɲe mene. Golle yo, naburu yogo no, sahi, i kofu mande ngo xotono fonne xa, xana, xa, naburen ga daga ma sino mani mande taxandini. Yogoni a faga yigina noxo. Yogoni yigina noxo, yogoni ntaxa noxo. Bon, an ga ta ke ŋa. Kaniku. Yo, kaniku. Bon, a yogoye, me yogoye, fa butugunne ɲa faga yigena noxo. A na ken fa butugunne takke mente dawo. Parce que kallana nga da leɲi go toxo bane ta. Har leɲi go bane ya. Be, takken ta ken moxo, walla xa, ama leɲi go me toxo, xa da axini toxo. Takken ta ken moxo toujours. Axi shaqiq, walla shaqiq no labbo no, kuso no fa butugunne ka. Yo xa comme soninkara o bire moxo, foncu merene fa butugunu no fa boxo. An ke na remme ata. Bo fa butugune be gana ganta kannalla, a faga yigene na bure ke no. A na ya xa takke me xa dada. Allahu akbar. A na ya takke ndita. Bon, ken ne fo on xawna kono kengo. Xumbene, an ken telle ke mande ko Allah. Ay. Voilà, an ga sal na nga sumi, an ga mamul kungollu, i fayta la xamu. Bon, tirindi filandi, ati mezinya. Yala wa sume mbono ni me kiye, tawa mondo sun kasun kiye. Yo, ke fuqahawnu maga maga. Maliganko ndo Hanbaliganko kunga, i tan sume ya bono ni. An su me bonondi. Meji ŋa na bogu sere be kiye. Ayan cu me bonondi. Xa ganta Hanbali gan kon kunŋa, i kunŋa, i de détail la manere, i kunti, gella gana i meji ke bogu ti bi salle ma ko handa ɲa xene me embarras ma meji ŋa baka. An cu me bono. An kitten kete ya, an cu me bono. Ila axiri. Xa i ti gella gana fayinde kunda gana an cu me to bono. Hanbali gan kon kundo ite, xa Mali gan kon ku, an cu me bono. Shafi gan kon do Ahnaf ni, i kunŋa, an bana a ɲa xadame embarras walla ga ɲa moxo sa meji ke ɲa gana to su me bono. To su me bono, Cheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a xa ra yin ke ɲa. A ti parce que dalilen tono, su me na betiye ɲa. Bon, betiye ɲa gana keta, allo normal ɲa, a gan xawna ɲa moxo mbello. Bon, meji nan bogo sere nante an cu me bono, il faut que a na ta ko dalila kam. A ti dalilen tono. Bi mana, i be ga nanti nanti, manne dalilen nan maxa nanti a su me bono. An na ti parce que dalilen tono. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Dalilen tono. Ko dalile gan tono keta, manne ga su me bono. Bon, o kiye ke tuwana xoro ko Usaymin ni, Ibn Baz ni, laganne ni, i xa ra ni ke ɲa yo. Xa ko fo. O ko kay ke xa ra yo. Ti sume baraje tanta bonno, ho nta bonnini. Ti bawo Allah yimme anti ya nan tuwana baraje ŋa. Ti bo junubu su an ga da dabara noxondi. Ti ken junubu ni paraɲe xa sume ke baraje tanta bonno. C'est-à-dire, comme i ga kono sananti, maxance ne ŋa cume bono ni, an ɲana suma, an ɲaxo cumunuwa, Allah kan cumunuwa, an torona ko sumunuwa. Bon, ya la humma golluwano ŋa i ga ko sume bono ni ba. Ma gollen tano i be ga sume bono, parce que sume ni Allah yimme ana baraje kinna. Et puis, alxiyaman kota, an gollun cuwara, arno seren tara, sere lawa an gollun cutu man cu. Naam. Ande fini, si, si, c'est important. Ande fini filli ko. I ganta bana, comme Allah sorolla an gollu cumutu, na jokoto non. Comme wanda hakku ŋona ɲanga. Kumbene. O wa me ɲino, i dan gollu sur kusu taxa ɲena. A toxo sume, keme na ta xarwara. Hadis kusu ke tuwano ne fesere kundu, keme na ta xarwara. Sume yan toxo. Ayi, kama ga lakke. Donc, kemene ɲi mana intervention ɲani ke ŋa, ana kun kama ni tumani. Sume ke, kellantu tugenti wanda haqqe ko. Allahu akbar. Nde fesere ko. Xanante sume nta bonno ba. Ay, ken na, nde sima masala muɲano. Ara bonno. Kundu masala muɲa ko. Sume ŋana ya ganta bonno keta. Be. Wara ɲi mfadi zamari. Rubba sa'imin. Yo, an ŋa to ga kore kati kebe, har maxan jefenu kudo foyi, tuwano yogo ntante sumen bono mina, ana baraja na naxasidi. Ana fa bakka baraja. Yo xa, komi na ko kunu nanta sumen de fontono a raga sumen bono ni, ken pete sahaba ko. Fontono a raga sumen bono ni, o fa giri, sefe kebe ko sasa kunu sasa. O te madi, tuwano ne mewali. Kuta ana bono ne, kuta nta bono ni. Bon, kenne mezi, xa ga na meni ɲa, sefente kenne tuwana do tuwana me wala su gomo ke, kenne sume ya bonondi. Kenne sume ya bonondi. Ma ken, bi mana meni ɲa ga kitanga, ken kota sume bono. Manna tuga ndengere bana, est-ce que fo ino? Fo dono. A ga na fo gano manna nga tuga. Nga da xence de, nga da xence. Tugande mbane. O mon do, on to do sakkalle ma. Voilà. Dara encore kata hadise, wanta manna hadise. Anti komi be gana tawna ɲige, a gana hara tugaranta. Aw mu mala rata to mala. Aranta tugana. Yo kinga hadis lampunteno. Tangara xence na du to na. Na to na ken kota na tri. Andra de na ken to na. Ken ke na la tuwaxu. Ken na la tuwaxu. Mo an cume ngana bono tan na tuga. Yala xanda tuga yimme ba. Ken ke na la tuwaxu. Allahu akbar. Xanda tuga ken ken ko. Amma wara hari kube ne ga ke ko, amma wara hari salle ni me ga tini. Ibe gana taw. Anta ko amma salle ma waxati nga bak. Anyi mana taw lojur fere. Tuwano gono kungotini se pala pala nga sallina. Ala tu tuga no ko. Wallahi. I ta Alla nto tugana, an ga na hari sallamu tuge ko, Alla nto ko. I to an tubini kata Alla, na do so kata Alla. Tuganden nte, Alla nto tugana ko. Yo ke ara yo kuntu ke kara, i fo na tuga ko. An xanne na bari, wa tuga ko. Xa yala keta, an da tuga ko a gi waxati ɲa ba, ken ga da sefetana. Xa tuga ken ke, Alla na wasantirni. O xa ko maji keno ko. Nke haxilla ka, parce que gagampo ɲani. Sere la gagamunu kiya kanga ga maji no kumbane. A na ɲi mani no ko he. La, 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 la. Gagamme ke kene maji. La, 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 la. Xaram. Ko gene gati, maji, anta sumen bono yete, parce que xare ngati, yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu. Maji bat shahwa. An ke kafini? Non, non, maji nta kafini shahwa. Parce que maji lay bakka ŋa nta bakka xara. Shahwa ni me ke mana, Shahwa na do meni ɲa. Maji lay bakka ŋa na nta bakka xara. Men ke maji ŋa a wa ɲi na gilli jakiri ngilla ŋa. A ga na gande. A ga na gande. Ke ɲa parce que maji a bakka do fi dan dan do. Soit simme, soit na yaxare meme, wala na xandun combu, wala xana fayi me, ay bakka do kungo. Ay bakka do kungo. Wa ara ay bakka xa xada, ay an ke ɲi me nta bakka. Ɲo kenga. Voilà. Anta kafini shahwa. D'accord. Donc, a ga nta kafini shahwa, ke ni ga tanto sumen bono. Aywa, alhamdulillah. Ke ga ka faka. Amari xari mani ke reke. Komi a na an do yaxare me kafi, komi na fay ma meni ŋa bo wala sere ɲi meni wala. Salam. Mu kan tan sume bononi. Ha, Ibn Hazm, Zahir ganko, i ku tan sume bononi. Aywa. Xa tuwano ni diga me ɲi la, iti parce que mani ne shahwa ɲa, iti ke hadisa ɲa dalili, shahwa ɲa. Allahu akbar. Shahwa ɲa gane ke tan sume ya bononi. Na bononi. Jari an sume ya bononi. Donc sume nga bono quoi. Ana bononi ɲa. Ana tun. Yimma jakka. Jakka. A daga na, na xanni ko. Na xanni ko. Na jakka ŋuru na kini sere baane. Wotunte, a wotunte, a xajunte, jare. Moyen tuma. Na jakka ŋuru na kini ken baane. Est-ce que a daga? Si, si. A te la nan jakka ncu kini sere baane. Tuwana xoro ku yogo no ku ŋa doxono ke, nanti naburu xoro gume. Sere be ga na sa, an ke milliardaire gume ya na. An na an jakkancu kini sere baane de. A yan posanga taxana. Parce que an ga na an jakkancu kini sere baane. A xa na daga golɲate, a xa na bogu miskina. Wa ga xa nta xa kefini jakka wutana, a xa na kini ko. Allahu akbar. Wa xa keme kini ke, komo fili kini ke. Wallahi. Abada kene tambe ɲa. Wallahi. Voilà. Donc, fonde an na su kini sere baane. Xa problème nga rexe, comme an ga na an jakkancu kini sere baane xa, masala, a ga na sere be banna ɲa gani, a na bure n jakkan daga ma million 2, million 3. An da kun kini sere be bo, a ra ga na bure gérer, a xa mara yi bono. Sefen ken ne, wala xa, a wo ɲaana xa da entourage ke yime. An da fo, an da i su kini sere baane. Bo kutum baga xala, na maxa ta o katini ko kuku. I sage wa ko, min to kutu. I sage sagarandi na ko. Ke xa wo ɲaana ko. Jakka ke kinda ro na iba ma, soro wadi an ibnu, par exemple, admettons, gida ɲaxare wa maxa, a ga na habe ay. Lolloxo ŋa maxa, kinen kara, ou an bay, wa, o na wutu ke ŋa ta. Yala huma, est-ce que an jakka kinna na? An gira ɲaxare. Yo. An xawna an jakkan kina, a ga na fo tampinte yege. An gira ɲaxare, an baye. Alla nta an jakkan kina, an madan paba. Alla nta an jakkan kina, an madan paba. Walla allo. Walla ɲaxe. A ɲaxe. Alla ka kini ɲa. Ay, Alla nta an jakkan kina, parce que yaxare la kini kini. Yo, yaxare la kini kini, xa Alla, parce que a na faxa ɲaana. A na faxa ɲaana. Xa yaxaren ke la kini kini. Donc, an ga na an jakkan kini, an bayi ra ma tugune. Na sonu ko nga tini yelungu fili ko tu bulla. Bulla baane. An na jakkan barajen kita, an na yelle sumpu ka. Barajen kita. Yo. Allahu akbar. Ay, Alla kinni, an gira ɲaxar lo. Alla nta kinna ma da an pa wala lo. Ku be ni nafa ngo jaban. Voilà, parce que ku nafa, parce que an pa ga wurun no dépense ke. An pa wurun. Kote ga maron ditu. Alla kinni. Aran bira sare habe pare. Yo. Sere su a nafa nga ma jonga. Alla jakkan kinni. Yaxa xome ku kaga o bire moxo ke. Saxe fa bere ke mo gano non koron ko. Comme kara o na nafaxa ba. Iyo. Ken ke Alla ya ɲa kan woxundini ken ko. Iyo. Ha, gella gana ni. Angira ni ko. Ata angira ni ko. A ɲa ga a nafaxa nga ɲa yi. A ɲa na kan dépense. Mais Alla nta jakka kini ke. Awa da Alla kinna yi men kan tar mara. Besoin guna kita kenga. Ani a ga ira, a ga na ira ko bene. Ou bien ma ba ko. Ay ke folla kena ma ko ni ken balle. An ta baka fol kandi. Ken balle, an ta nafa o fay wuru nafaxa ke. Wana jakka an jakka ngana ke ta wala an ga dépense ma an ke an ken xalu na to xam. Allahu akbar. Mangana barake dina ya. Ken ga Ken ga heba. Ina suma tafsir ke la ga ina masalle falle. Ay, ok, wala uta xande ma. Ok. Ke sire ni. Ina ta salli to na joppa ta bari. Ken Ama ke. Ama ke fo. Wonda bay. Wonda ga ma. Bismillah. Cheikh Simbarandu mele. Ɲaw. Fe ke. Mani. Yo. Mani ke. Yo. A mari pakale ɲa tire. Parce que ko banga falla kan ka agnu kunu kungal mo kebe. Nya ga mun la kan nan ka ga bawni. Ay na puknu ka ka ga ta kallam ma ko. Kella ga be. Ay. An serenga procès ga nga buru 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 su. A ga na sababu a ga fo ga na ga magawa. A ga na fo de beri sun kaso yani keta na likko xoren tuga. To. Kaso filli sume. Ayo, a na likko xoren tuga. Kenga fa ndunga kay. Ndunga kay. Ken ke lanto parce que comme iti dalil yanto non. Dalil ganto non keta. Ango. Sere ko ɲa ko talanke me kudi me no. Awa, ndunga, ndunga. Ewa, masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة هود، آية 24. الله دالي: مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان؟ Allah dala jamo ku filli, groupe nu ku filli misale. Hagani kafir nun groupe, ado muslimo mumin nun groupe. E misale noxo kam moxo, e misale noxo finkinten do lungunten. Ado yaxanten do mukkana. Kafiri, ay fo walla? Ay fo mukku. A sufunu ku timmanto ay. Yo xa komo a ga ma nafa kita ti i sufuni, a ga ma du nafa ite dinan kara, ko ken ko Cheikh Simbar ga ko kamma. A ga ma du nafa ite dinan kara, a ma kotna Allah ga da dalilu be sigindi. A ga da tagumancu be sigindi na du koyo ti tagumancu be. Tagumancu be ga Allah bana ganka kun koyni. An ken kor kengal. An ke noxo finkinte. Allahu akbar. Aya ko an ga na ga finkinte jigini fo kama ya xe gante moxo. An xa finki. Tagumancu be, o ga dagana lino, o gi walla koto so, an ke mo kungori. Walla xa an mi mugu. Kawa fini be, i ge ko an ke mo kun mugu. An noxo lungunte ɲa. Allahu akbar. Aya ko lungunte ŋa na ta kunu jama, walla ri ta ko conférence. Nanti xa nan terinke. Ken do na fay bakka ba. Ay. Voilà. Donc, kafirin xa na kunni. Ken ya ni kamile a ga da Italien katu. Nanti groupe nu ku filli. Kafirin groupe ku ŋa kara. Muminun xa groupe ŋa kara. Yo, a ti kafirin groupe noxo manne, i noxo finkinte ɲa, i noxo lungunte ɲa. Musulman groupe, muminun groupe, i noxo manne, i noxo yaxante ɲa ado mukkana sere be ga fo mukku. Kafiri a naxasinte ɲa ni, a jaate na, a naxasinte ɲa ni, bawo na sufunu ma timme. O ga ta sufunu ma timme, o nta do nanti yaxe yimente lo. Non, a sufunu ma timme, bawo no, a kori Allah tagumancu ŋalla. Allah ga do du koyo ti tagumancu be a kori walla, a kori mukku. Donc, a ma timme, a naxasinte ɲa ni, muminin ken xa timmante ɲa ni. Ken palle keme nanti mana a ti هل يستويان, yala ku filli wo yokkunu ba, ku groupe ni filli a yokkunu ba. Finkinte, ado lungunte ku ŋa kara. Yaxante, ado mukkana kun xa wo kara, ku groupe ni filli. Sere be ga fo walla, ado sere be ga nta fo walla, kulla yokkunu ba. Sere be ga fo mukku, ado sere be ga nta fo mukku, kun xa ra yokkunu ba. Donc, هل يستويان, o da ke ko, o na illa ko ŋa ken kota, istifham yani amana na manne, amana na nafi. A wure ni, a ga ti هل يستويان, a wure ni, لا يستويان. I nti yokkunu. Yala i yokkunu ba. An na ti ayi i nti yokkunu. هل يستويان مثلا. Yala i yokkunu misale ba. Layinte yo kono. أفلا تذكرون. Yala xa nta kawande lagana wa? Xa nta simmene wa? Alla da li, ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ألا تعبدوا إلا الله. إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. A fa ga joppene a ga rono annabi ɲimmu xiseni i di i soro. Ken ni fon palle ke sora, kemene nga da i semben timmantaxu ŋa, a ga da kun tagumancin koynoyi. Tagumancu be i ga Alla bana gan ka kun koynoyi. Kemene nga da kun jigindi. A do fon palle a gari na kafirin daga raxe a ga da ken koyoy, muminin xa daga raxe a ga da ken koyoy. Kemenen pa garini annabi ɲimmu xiseni ko. Annabi ɲimmu ku xiseni ku yere, Al Imamu Razi rahimahullahu, a tata ku xiseni kuwa, a wolan fifana, kenya, na a koy faren do muminin kutu, nanti Makkanko nga bara a dawa lagana. Makkanko nga bara a dawa lagana. Ken pet nanti fo joppante. Ke mo jonga Alla fare sallallahu alaihi wasallam. A joppe gelle Xayfar fonon. Bal Xayfar fana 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 a ga Nabillahi Nuh. A joppa fina. A soron pina bara dawa. Nabillahi Hud, a soron bara dawa. Nabillahi Salih, Nabillahi Lut. A ga ri na nabi ɲimmu ku beni su kisanko ke sorano. O bana su wa a soron bara dawa. Donc, kende ko nanti Muhammad an bane fe. Ke i xiseni kuro kuro na suno ɲa girindi bakka Alla fare nan tam maxa suno. An maxa suno, a mo jonga an bane. Oro ko ken kota sora ke jonga nanti masibo ngana logo, fo bakka suno ŋa ko. Masibo ngana logo, masibo ngana yanka. A gana ya gada sere bana kita, a sunon xorono. Xa an bane fa da suwa kita. Fo bakka suno ŋa. Donc, kila na ko Alla fare nan ta xam maxa suno a bane fe, i ma fina garandi, i da Xayfaru fono garandi a kane. Kenne bane. Fe fillandi, Al Imamu Razi, a ti, xisanu kureyen xa daga kebe koyno kenya, nanti Alla a wa kafirinŋa a wa dugundini xa ma mungu dey. Bawoni ku kafirini be ga di Xayfaru ku ta a di halike awa. A di halike awa. Fe sikkande be a ga koyno kenni na xisanu ku ga kebe koyno kenni kafirini i legar moxo, i legar raxe. I legar ŋa ɲa moxon be. I legar ɲa langande ɲa duna, Alla di latono bakki nema, lahara ko hina perdi xaxan. Mumini duna wullinginta ko ŋi danga lahara xa xadi, Alla na neman po xore ɲi ŋi da. Fi sikkani, fi naxatani be Al Imamu Razi gada ko nanti xisanu kuri yimme. Kenya, a na faren para ku ɲa koyno. Annabi ɲimma ko xisanu kunu ku ɲa koyno. Est-ce que annabi xara? Sere da xara ŋunde. A ra kitabe xara ŋa. A ra nti kitabe xara ŋa. A ra nti toxon cafana. A ra nti toxon cafana. An ga muku sere bana bana ŋu, i ga tini annabi a ra ɲi toxon cafana. Peut-être annabi ɲimma kun gana a ra ma ɲi xa annabi ɲimma kun le fala a ra ɲi toxon cafana. Kun peut-être fo saxanto quoi. Bawoni annabi ra ga ɲi safandi, a ra ga ɲi toxon cafana. Makkanko, déjà i ti Qur'ana ke a yimmando quoi. A ra ga ɲi safandi ke, na yimmani safa. La, annabi ra ma ɲi toxo safa. Bi dalil, Hudaybiya sine, xasu xisa ke tu. I gari Hudaybiya, faren ga gari sina me hijiran sine tumundi, a ga ti tala lomura. Makkanko ga me nan tanto rono. I ga da faren xay. Fare ke be gari, i ga da accord ke be signé be na digamen do fonta. Kondo digamu ku safa. A ta Ali ana safa. Ali. Yo, Ali ga safana. Ali ga ta bismillahir rahmanir rahim. Kafir ke tuman. A ta na buruxa intay. Bismillahir rahmanir rahim. Intay na buruxa. Ali de buruxa. Min Muhammad Rasulillah. Muhammad Rasulillah ke de. Kafir ke to gannantu Xayfar wa nga janga ba Rasulillah ke buruxa. Allahu akbar. Farente Ali na buruxa, Ali mudunga buruxana. Rasulullah. Farente Ali da nga xa koy. La. A ti yera, ay mer buruxa. Allah. Ha? Donc, anta safande, ana toxon cafante. Eyan ke ku xisani kundu, digame nga Al Imam Razi digame ke tengene minna. Ken ni ya ku xiseni timmanto na le ko i ga ɲa moxo be ke xa ma xara bara. Nabillahi Nuhu di soronŋo nga dangi xaro be. I ga ra kuta, i lagare nga ɲa moxo be. Nabillahi Hud, Nabillahi Salih, bane di soronŋo lagare moxo be, fare nga kotuna kunko. A ra kunŋutu. A wori a ri a nabi ɲimma kuɲa, xisen kuru a nabi ɲimma kuɲa tongondo. Nanti xe fare yan. Nanti xe fare yan. Donc, o gana annabi ɲimu ku xisono, o gani woro Qur'an, o maxa dagaro Bani Israila gan ko masalamu, ko masala Nabillahi Nuhu fure, ko mo man mo sogonende. Bo a da fure ke de bar bakke ke yitte ya. An gana haratu nan ta do daga bar bakke ke yitte fulani, ana mane sorona. Har bane. Har bane, an gana tu nan ke segana nga ka mane sorona. Har bane. Xisenu kumu kungiti kenga. Ima kungiti kenga. A fa ya xisenu ku, i ga kungiti kebe ta, ke ɲa wuta no konta ɲime. Gongon po xore ya nta kata kafiri su. Makkanko. Aw, ku annabi ɲimmu, nga di xay na wutu Nuh, a do annabi ɲimme su gari falle. I soro ku yan cemben ta xay, i yan banna kunte xay, i yan do yin kete nan kota xay. Ken de sege i ga bara Nuha, i ga bara tonŋu ti xefar, ken cege nga mi halaki ba. Ndi halaki. Awra kebe ga de kita, xa no xa mo ko to kenya na xa kita no. Xisen kuri men kiyata. Xa o maxa dagaro Nuha furen ne kiya nde bo. A gilo ne kiya, a ta foto ne kiya. Sankanco ni mane me, sankanco ni sikki ande. Madame Allah ga mako. Allah tita fure de berto banyime. Faren xa mako. A ga dabar baki yitte. Ama sogono nga xen ko ɲime. Na du tampin to. Idan Allah da, ولقد أرسلنا نوحا, a batu o do Nuha xay, إلى قومه, katti soronŋa. إلى قومه, katti soronŋa. إني لكم نذير مبين. Nuha ga da ti soronŋa nke de na xa danga gongonda, gongonda na be a gongonda bangante. ألا تعبدوا, an ke tafsiriya ɲa, an ke ri xayinde ke mana ɲa fasiri ko. Man nan ci ga Allah ga da Nuha xay, a wore ne manne, Allah da Nuha katti soronŋa a yani, nanti xa maxa fofo boto, an ke a ri digame ke a fasiri. ألا تعبدوا, nanti xa maxa fofo boto إلا الله, ganta Allah. Xa na betiyen xalsindi Allah bane. إني, nke de, أخاف عليكم, nga kanna xa danga, عذاب يوم, kota ɲangan xate nga, أليم, ke kota a momante gen. Walla xa o ga na ti ke ɲangan xate a momante gen. O ga na ti ke kota momante nga ni, ken bire, a ɲa na maxan kuto ɲa ke kota ke da, ken koto da fatan panci folo mani, nanti أليم ke ri, maxan kuto ɲa yangan xate ke da. Yangan xate ke a momante. Xa esi kota nga ɲa na kota momante. Kota nga ɲa na kota momante ba. Ay. Naam, yere, أليم ke kelli yangan xate ke, a ra ya maxan kutu. Xa a ga ti عذاب يوم, ta san xawa ɲa na أليم ɲa. Xa a ga ti عذاب يوم أليم للمجاورة, kasra ke wutu, ta xalle ma ko ɲan sigi, a ga ti kasra mutu. Ken nga kitene arabun xanne, ken ko do misali li. Naam. Xa tuwane yogo no xa daga nanti, a ra wo ɲa na maxan kuto kota ke da xa haqiqa fede, a ɲa na majaz ne kembe. A ɲa na majaz ne. A yani, fo ke be ga ɲa na ken kota noxo, i xo si kota ke maxan kutu te dubane ko. Xo a ga sonunko ɲimme xanne ga tini, lenki kota xote fay sa. Kota xote fay. Kota ke yimme, est-ce que kota ke yimme an xoto? Ay. Ha? An do fo xote ɲa gemmalle ma. Xa, comme an ga da fo xote ke gemmalle ma kota ke no, an xo su kota ke maxan kutu te dubane. Xa an diga minte do kota ke, ma an do xote ke. Naam. Wala ɲa da lenki ken dimbudu. Lenki mu dumbude. An ga mu fo dumbe ɲa yo. Ken ni, a ɲa na majaz ɲa kemre. An ta xa ɲa na haqiqa ko. Donc, kota mumante, walla ko ŋa yangan xate a mumante ke. Yangan xate be, a ga sondomen pina ragano. A na sondomen pina mumano. Katta mumaye nga joto feten kutte, a tel ta ko sondomen pina. عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه. Amma o nan ci yere, o na ri ke wutu parce que a soro ngari jaabe ke be, i digamu ku, o na ri analyser. O nan ci yere. O ga na salli, o na ri.